Amen. Incinci into ndizoyithetha phakathi kwenu. Amen. Ndiyabulisa ootata, uso-organizer nomama, ndibulisa i-executive yonke, ndibulisa abaphathi abasha, ndibulisa ootata bonke, ndibulisa oomama bonke, abantu abasha noSunday School ngegama likaJesu. Amen. Igama lam ke nguCebo wakwaJujuju. Amen. I'm from Cape Town. Ndizokwenza isifundo. Amen. I promise ndizothatha ixesha elide. Amen. Incinci nje into endifuna sihlephelane ngayo. Amen. Isemoyeni wam. Amen. Intando kaThixo. Ndinesifundo ngentando kaThixo. Hallelujah. Ngentando kaThixo. Amen. Ntando kaThixo. Zininzi izinto esingathi zibalulekile. Amen. Futhi zibalulekile zonke. Amen. For example, ndizomane ke xuba nesilungu. Amen. For example, if ujonga uthi phakathi komthandazo, phakathi kothando, phakathi komonde, yeyiphi ngcono? Uzothi zonke zibalulekile. IBhayibhile litshilo ke ukuthi kodwa yona luthando, kodwa ingahlisanga ubungangamsholo bezinye, ingahlisanga ivalue yezinye. So xa zisebenza zonke zifika zibaluleke zonke. Amen. Ingabikho encinci kunenye. Amen. Intando kaThixo. Intando kaThixo singathi yiyona nto ebalulekileyo, kodwa nawe ungaba nenye into ebaleke engathi ibaleke ngapha kwentando. Kuye ke kuhlukane ngezizathu zokuthi kutheni usithi ibalekile ngaphezu kwenye, ze athi okuvayo umbele kwicala lakho oqonda ngalo. Amen. Intando kaThixo ifike yabaleka, and isisifundo sami namhlanje, ngoba sonke sizele lendlu singentando kaThixo. Intando kaThixo kuthiwa kwincwadi yama-Acts Zenzo, uJesu ukubethelelwa kwakhe, uJesu ukubhitheywa kwakhe nguJudas, uJesu ama-Israyeli bukangamkeli, ibe yintando kaThixo. Uba uFaro aleqe ama-Israyeli noMosisi, ube uMoses ube indlela abeyiyo, ube uAroni abe indlela abeyiyo, ibe yintando kaThixo. Uba ubomi bakho bube yiyo lento kuyiyo, uba mna ndibe nguCebo wena ube nguMfuzo, ibe yintando kaThixo. Uma susa intando kaThixo kusheka kungenasekelo sento singamaphezu kwayo, ngoba uJesu ebulawa yintando kaThixo. Nathi sithi siphila siphilela ukwenza intando kaThixo. Phakathi kwenu ndizise kufutshane kunawe, phakathi kwenu ukokwenu, ngoba umamele intando yomzali. Ingekho laa ntando, uphikisana nalaa ntando, akukho ukuhlala kahle kokwenu. And angathi umzali wakho abume ukuthi uma uzibona ungaphezulu nobukhulile, phuma kwami ngoba yintando yami ekhala la kwami. Sihamba sibuswa yimimoya yentando ekaThixo, ibe yiyo ebusa ngaphezu kwethu. Point number 2, intando yami. Intando yami versus intando kaThixo. Unayo nawe intando yakho. Ngokwenziwa kwensindiso unikwe ukuthi ukwazi ukwenza isigqibo somkhetho uYesu. Noma ube phakathi kwintando kaThixo ngokumazi uThixo, kodwa ukumamkela abe ngowakho yintando yakho. Nawe unesabelo sentando yakho. Amen. Unesabelo sentando yakho. Now the big contradiction, noma ungahambisani kahle, uma mna intando yami ndingayisebenzisi ukukhonza noma ukubuswa yintando kaThixo. Ukusebenzisa intando yami ukulwa intando kaThixo. Intando kaThixo yaba ingusomandla, intando kaThixo yaba iquka konke, kodwa ungayamkelanga ngentando yakho ngeke kusebenzeke. Udinga intando yakho uze wenze intando kaThixo. Singayilulamisanga intando yethu, singayifakanga ngaphansi kwekaThixo, iyasiphalalisa intando yethu. Kodwa uma siphenduka sisuke sithathe intando yethu siyisebenzise ukukhonza intando kaThixo, ngumphumela wobona icebo likaThixo. Intando kaThixo ayinegotiate. Intando kaThixo ayibusisi kuwe. Intando kaThixo sayibusile kuwe. Ayinguwe owenza yona, kodwa yiyo ephenduka ngokuthi uyinakekele ilonde wena. Intando kaThixo iphinde xa ufuna uyiphalalisa yonke loo nto uyitshabalalise. It's very easy. Sukumisa intando yakho, and we call it pride. Mawuphakamisa intando yakho ingakwazi nokuva intando yomntu, ipractice yenziwe kancinci, kuthiwa angekho umkholisi uThixo uhlula mntu eseceleni kwakho. Amen. Intando kaThixo siyipractice ngokuthi siqale ngale ebonakalayo. If nikwazile ukwenza intando kaTata, intando ayikho mnandi. Intando ayiyo le, intando yakho ingena ekuthini wena vuma ukwenza intando engeyo yakho. Intando yakho ke leyo, kuvuma ukwenza intando engeyo yakho, hayi ukwenza intando yakho phakathi kwentando kaThixo. Uma sinjalo sizosuke siphakame sithi sesikwinkululeko, sizibone sesisenza intando yethu phakathi enkululekweni kaThixo. Zingenzeki isiprofeto, zingenzeki i-principles, zingenzeki izisekelo zokusindiswa ngenxa yani intando kaThixo ayikhona ukusebenza, intando yakho isayivimbela. Ingabukeka ichane, kodwa ukubusa kaThixo, lento bathi ubukumkani, the kingdom, kingship, leadership, it's authority. I-authority ipracticwa by my will. Intando yami ayenzeke la. Uzubona uThixo sihlele emazulwini ukuthi unguNkulunkulu njani, jonga nje utatakho pha kokwenu. Intando yakhe kumele ibuse every corner of the house, and uyibona ozama uyichallenge uyasukuma ngoba uchallenge mna ndingumntu phakathi embusweni wami. How much more with God? Sisukumela intando kaNkulunkulu. How much more with God? Siyafuna uyenze yonke simjabulise. How much more intukuthelo kaNkulunkulu ngongafuni ukwenza intando yakhe. Ukubona umuntu xa umnika ukutya angakuthandiyo noba okonyanyekayo, i-reaction yakhe akathandi. Umntu, you giving a person into angayithandi, onyane ayihlangani ngisho neliphi ilungu lomzimba wakhe. Siyambona umuntu makangathandi. How much more with God? Oh yes. How much more with God? Intando yakho uyinikeziwe. Kuthi uyikhothamise, uyendlale ngaphansi kwentando kaThixo. Ukwendlala intando akho lula, mntasekhaya. Intando kuthiwa kubiza ukuphila kwethu. Ayikho lula intando, ayikho lula intando. Uyayiva, sometimes umuntu onentando uyakwazi ukwenzisa nje into engekho, into engathi wona moyibukisile. Ayi, ayi, lento ayisile, lento ayisile, ngoba this is unnecessary, this is unnecessary. What is this for? But you must do it. Ungaphansi kwentando, ungaphansi kwentando, uyabuswa intando. Ngikubonisa wena uhleli kule ndawo, awukho sejele ngenxa yokuthi uthobela intando yase-South Africa. Bonke abangayithobeli abekho kanye nawe. If ungasukuma nje kule ndawo kuyo ufuna uthesta umthetho wase-South Africa, awusukume wenze into echasene nentando yase-South Africa, uzobona uhulumeni esukuma. Siyamhlonipha uhulumeni, how much more with God? Inkinga kuthiwa uhlezi emseni okwangoku, noma ungangayenzi, kodwa uhlezi emseni uyabuka. Noma ngisho nakusasa ungangayenzi, uhlezi emseni. Ubabalo is the grace of God. Akuthi ngoku ungayenzi ajabule, akajabuli, akajabuli. Uyabuka ukuthi awuyenzi, kodwa suke waphenduka, wathatha intando yakhe wayibeka ngaphansi kwentando kaThixo. uNkulunkulu uyajabula, ujabela azajabele nesikhathi lapho ungayenzi kahle khona. uNkulunkulu esimkhonzayo omusa wonke, intando kaThixo, ivangeli intando kaThixo, insindiso intando kaThixo, ubusisiwe intando kwenza kwakho. Ayihlangene nomuntu, ayihlangene asikishe, ayihlangene nomfundisi wakho, ayihlangene nomfundisi wakho. Yena usihambele indlela yakhe, ubizo lwakhe, umqhele wakho wodwa. Wena wayikhethela uJesu, noma ungamyeka namhlanje, noma ungangamkhonzi namhlanje, kodwa into yobusa phezu kwempilo yakho intando kaThixo. And ngelanga lokugcina uzosukunyiswa ngoba wamamkela, noma zange umlandele, wayikhetha intando, kodwa awafuni ufake yakho intando ngaphansi kweyakhe. Azilitshalwanga lezo zinto, zibhaliwe emazulwini. Noma singafutha sonke sibe mnandi, kodwa zibhaliwe emazulwini. Nokukhandleka kwakho singekho, suwara, kubhaliwe emazulwini. Uyenzile intando, wayifeza, wayigqiba. Shukhala, khalelani, ivangeli lelo lenzile. Uthi uJesu othe wenza into egumbini lakhe, mina Nkulunkulu ngizomnika umvuzo ehleni. Qhubeka ke wenza intando kaNkulunkulu. Uyekelani, uyekelani. Ayihlangene nomuntu phakathi kwakho noNkulunkulu, kodwa ukuhlalisana nabantu sidingana sonke. Wenza intando yakhe, wenza intando yami, sihlalisane sonke. Ekho ngenza intando yakhe, sihlalisane sonke. Ngeke. That's not a house, that's not a home. Uma umama esenza ukudla, nami ngene ngenza isinkwa, nobaba angene enza ubhontshisi, nomunye angene, ayikho leyo nto. Kodwa siyazi ukuthi ngo-7 kwenziwa isapha, sihlala phansi sonke, silinde isapha kamama, ntando kamama, ntando yalapha ekhaya. Uma sikwazi ukuthobela inyama, asike sihambe silungise ingqondo zethu, silungise inhliziyo zethu, sithobele kaNkulunkulu.